Méabh de Búrca is anam dom agus Jimmer mé fearn soccer na hÉireann breis is chuige ó tá áitbáint amach ag fearn na hÉireann i Chorn Domhanda agus tá sé seo an tábhachtach le haigh an sport sa tír seo. Tá colúnaí yoga in an na imreoirí a eicáil ar an telefís agus an sin ba an sim ag méadú an tam ar fad sa sport. Iad ag imirteanna na Australia ó scór breis is 8,000 daoine agus obviously by an astral and fearn baile agus tá an brú ar fad orthú. Tá sé an tábhachtach go méid tús maith ag fearn na hÉireann mar tá an astral an bhá tá imreoirí den scoth acu, tá Sam Kerr acu cean den na tosaí is fearr ar domhan, so é sé an deacair de fearn na hÉireann mánach bhfuil tús maith acu. Tá fearn na hÉireann ag grúpa an deacair ach nuair tá an Chorn Domhanda i gceist tá gach grúpa deacair. Táid ag imirt in an astral or mar dúirt méid agus an sin Canada agus tá an tríú cluiche in an Níger. Ceapan féin go méid an seans maith acu in an Níger. Tá siad sa 10 áit ar domhan agus tá éireann tá siad sa 20 áit ar domhan. So, ba seans maith acu an sin ach ba na cluichí ar fad an deacair. Tá America ran na coitianta sa chomórtas agus tá is fearn an mhaithí ach tá Captain Becky Sauerbrunn gortaithe agus freisin tá Sasna an mhaith agus tá Captain freisin gortaithe Leah Williamson, so ba sé deacair le haigh America agus Sasna ach ceapan féin go méid siad ar go dhéanfaí siad an mhaith sa chomórtas. Tá go leor fearn amach sa chomórtas an bhliain seo an Spáin agus an Gearmáin dar nói ach ceapan féin go méid seans an mhaith ag an rank. Tá banisteoir nua acu Reynard agus freisin tá tosú an mhaith le soméir agus fáin si go leor cúil.